Tlaisun Falam Lairam uktu a can dan. Falam hi Lairam uktu tiin hmin a rak ngei. Falam ih Lairam a uknak hi ral a cak ih midang a neh thluh ruangah a si lem lo. Khuahlan thuanthu ah miphun dang pawl in Falam kawngpel ral an rak ti ih zianghman ah an rel lo ti lam sawn a si. Mi domi an neih tikah Zahau, Sunthla, Mangkheng, Thlanrawn, Sim le a kiangkap khua pawl Kawl ruai in an rak do ṭheu tiin thuanthu kan rak hmu thei. Mi rak hruaikhawm le ṭanfung lak an thiam ruangah mi an rak nehnak a si. AD 1660 hrawngah Tlaisun le Congkua an do aw. Congkua cu Zangiat hrin a si ih Khualsim khal in Tlaisun siah pek duh lo ah Congkua a bawm ve. Tlaisun cu Congkua ka neh a si len Farpi ka do thei ding a ti. Tlaisun mi tampi cu Farpi hnuai ah an ṭang ih minung pahnih in Farpi cu a tawhram in an hau. Farpi a tluk tikah Farpi hnuai in rak dotu ding ih kutdong serser mi tampi cu a thawi that thluh. Curuangah Tlaisun Farpi do bang ti ṭong a rak umnak a si. Congkua pawl in Tlaisun kan neh ding a si len pawpi a nung in kan kai thei ding tiin an rak ti. Pawpi fate a nung in an rak kai ngaingai tiin an sim. Hitivek hi khuahlan mi pawl in ai zoh an ti. Congkua pawl in Tlaisun minung tampi an thah ruangah Tlaisun pawl cu kan sung a si tiin an thin a phang. Curuangah Zahau hnenah ralbawm an hung dil. Zahau pawl in an rel khawm ih an thutiam zo vekin bawm dingin an lung a kim. Zahau in a unau Thlanrawn tla a sim tel ve ih ral cu an va bawm. An hnen ih a lutmi Hualngo hrin Pu Cengtawng le a fapa Zahuat khal in ral do an thlun ve. Congkua pawl cun Falam kawngpel ral an ti ih zianghman ah an rak rel lo. An kah awk sung tla ahcun Congkua nunau pawl cu thiam an tah do men. Asinain Falam si loin Zahau ti an theih tikah an tlan ciamco. Zahau le a rualpi pawl cun Congkua pawl cu an dawi vivo ih Congkua do awknak ah hin Thlanrawn lal Conglul khal a tel tiin thuanthu ah an rak ngan. Falam in Zahau cu ralbawm man ah siapi le vaipuan a pe tum nain Zahau in u le nau kan si ih kan lo bawm men tiin a rak el ih a la duh lo.